Gall celf wych ein herio, ein synnu, ein cyffroi a'n hysbrydoli. Mae'r celfyddydau'n bwysig. Mae'r celfyddydau'n rhan o sector creadigol ehangach sy'n sbardun allweddol i'n heconomi gan wneud cyfraniad uniongyrchol o ran swyddi a chyfoeth. Gall y celfyddydau a diwylliant fod yn atyniadau pwysig gan hybu twristiaeth a chynyddu'r galw am drafnidiaeth, llety, arlwyo a busnesau eraill sy'n gysylltiedig â thwristiaeth. Mae'r ffordd y gall diwylliant fod yn gatylydd ar gyfer adfywio yn un o nodweddion diffiniol yr oes. Mae'r celfyddydau'n dod â bywyd newydd i leoedd a chymunedau, gan gynyddu'r cyllid cyhoeddus y maen nhw'n ei gael, a sbarduno gweithgarwch a buddsoddiad newydd yn eu hardaloedd. Am ei bod yn helpu'r economi i dyfu, mae'r celfyddydau'n bwysig i Gymru.